see on ohtlik ka, et miks sa hoida veel filmin ennast? Nii. Ma vaatan, mis auto järelmaks platsil pakkud on. See peab päris head autod olema. Kodulehel on kirjas, et neil on 1000 autot müügis. 50 kui täpsem on. 1051 kui täpne olla. Nüüd ei saa head autod olla. Nüüd on 1000 autot müügis. Aga, läks vaataks, mis see platsi toimub. Väga huvitavus kohas. Nende müügisel on kõik on ikka eriti uhkeks läinud. Pidi minema seest läbi. Kohe esimest asja on siuks Audi või? Ütleme nii, et autovalik on siin reaalselt nagu sitaks lai lihtsalt. Reigelt palju autosi nagu. Ime pole, et siin ikka igast jama leidub, aga noh. Tundub, siit võib häid autosi ka leidu. Nüüd siin platsi teise otsa seis ei olegi nii hull, kui alguses tundus nagu. Kuigi siin on päris koledaid autosi ka, aga noh, enamus on isegi enam vähem. Vaatame, kus leiab midagi eriti hullu ka. Jõu, kompakt. Vähemalt on ilmest aga. See on küll natuke õnnetu nina, aga noh. Ma ei leia lihtsalt nüüd kõige hullemaid autosi üles selles suhtes. Ma seda ikka põrmedan ja ma ei. Dance Nation! Tõrst ka tegelikult. Eits on rõpad koopas. Toot 400 eurot. Pole paha. Masta rent ja pemme. Sinne pisut õnnetu siin võsas välja. 250 eurot. Ilus valge BMW. Subaru Kia Rifiga. See on nüüd eriti stands pilna. Kohe saab kõrgi Love Liferiks. Polki see plats nii hull, kui ma arvasin. Kahjuks, sest ma olen seal näinud ikka väga hulle auto siin. Aga vähemalt ma nägin selle auto ära, mida ma näha tahtsin nii kauaks. Peace out, motherfuckers! What the fuck? 15 päeva garantiide. Riski vaba ost.